«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Высказаться. Фекер әйтеү. Высказаться против. Ҡаршы фекер әйтеү. Высказаться против. Ҡаршы фекер әйтеү. Более половины опрошенных преподавателей БашГУ высказались против объединения СуГАТУ. Һорашып сыҡҡан БДУ уҡытыусыларының яртыһынан күбе ОДАТУ менән ҡушылыуға ҡаршы фекерҙәрен әйткәндәр. Более половины опрошенных преподавателей БашГУ высказались против объединения СуГАТУ. Һорашып сыҡҡан БДУ уҡытыусыларының яртыһынан күбе ОДАТУ менән ҡушылыуға ҡаршы фекерҙәрен әйткәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».